you want me, and I'll be yours completely, for better or for worse. I know we'll have our disagreements, be fighting for no reason. I wouldn't change it for the world. 'Cause I knew the first day that I met you, I was never gonna let you slip away. And I still remember feeling nervous, trying to find the words to get you here today. You make my heart feel like it's summer. Rwy'n nefod rhywon i ti. Fel arwydd o'n priodas. A'n symbol o'n cariad. A'r holl amanod. Rwy'n addod y garu trwy'r da a'r drwg. A gofynnau fi ti i wisgo. Gyda theimlad o gariad a balchder. Cyflwyn a fy fodrwy hon i ti, fel arwydd o'n priodas, a symbol o'n cariad, a'r holl aflanwn. Rwy'n addod y garu trwy'r da a'r drwg, a gyfynnaf i ti ei wisgo, gyda theimlad o gariad a balchder. Dwi'n derbyn y fodrwy hon, fel arwydd o'n cariad at ein gilydd. A byddai'n wisgo gyda balchder a nawr a phob amser. Llyr ac Aleri. Rydych wedi gwneud yr hysbysiad sy'n ofynol yn ôl y gyfraith ac wedi gwneud cyfamod ddifigol ac ymrwymiad a'ch gilydd ymwydd y tystion a chwasdeion a'ch teimlu sydd yn ogysennol. Mae o'n bleser mawr gen i'r gyhoeddi bod bellach yn ŵr a graig. Dynogis ymlaen fydd i llyr.